Nihin Bawipa thangṭhatnak ah rami nan dihlak pakhat cio nan cungah Bawipa thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Kan i lawm tuk. Bawipa nih caan ṭha a kan pek, damnak a kan pek. Kannih zong ni le caan a liammi ah a kan kalpi thluahmah. Kan rian tampi a um lio caan zongah amah thawngin tlamtlinnak kan hmuh. Bawipa dawtnak a vel in zungzal a kan umpitu a si. Tu chun caan zongah a thar in nan sinah Pathian bia dirpi ṭhan dingah caan ṭha ka ngeih caah Pathian min ka thangṭhat i nan dihlak cung zongah kaa lawm ti kha vun chim ka duh. Nan sinah caan ka hman lonak a sau. Kan hnu zarh ah khual kan tluanh tak hna i zarhpini ni khat chung khi inn ka hlam lo. Hika hmun ah caan thum a ummi vialte zong Pathian thawng in sa thawng kha kan sinah tel i sa thawng nih kan hman piak dih i a cung zong ah kan i lawm ti kha vun chim ta ka duh. Atu hrawng hi Kevin pa le keimah hi kan khualtlawn a tam ngaingai. Zarh fatin te khuadang i ummi khuasami kan Khrihfabu thazaang pek dingin thlacam piak dingin kan kal lengmang i caan ahcun a ba zong kan ba pah ngai. A caan ahcun inn zong a hen chun ah ni chuah tiang khi i thei lo in ka hngilh caan zong hi a um i exercise ngaingai a rak si ve khatalei cun. Bawipa ṭha thla nan kan campiak zungzal. Rianṭuantu hruaitu hi minung kan si i kan chambaunak a tampi. Nan thlacamnak kan herh. Bawipa nih lamhruai kan herh. Nannih zong thla kan in campiak zungzal hna. Inn kip te ah kan in vah khawh hna lo, kan phanhmi tete a um ve, kan in phanh lomi hna an um nain cawn in hnih ni fatin te hika hmun in pastor nih chungtel pakhat cio dihlak thla kan in campiak zungzal hna. Bawipa kut chungah nan nunnak kan chiah zungzal ti kha a hmasa bik ah chim ka duh i a si ahcun thawngṭha lei ah kan lut hna lai. Kan caan a saunak hnga lo ding caah nihin ah thawngṭha kaa thimmi Baibal khika khin a pakhatnak ah kuatkhatnak Johan a ngan 4:19 a si. A pahnihnak kha Biathlam a ngan 21 a hme 6 7 kha a si. Hmunkhat te ah khika kan in an kan kah piakmi khi relṭi ding in kan sawm hna. Rel hna usih. Kannih nih Pathian kan dawt cu Pathian nih a kan dawt hmasa caah a si. Cun Biathlam 21 paruk in le 7 kan rel rih lai. Cun aa thawh i rian a lim dih cang. Kei cu Alpha le Omega, a hramthawk le a donghnak ka si. Ka sin Hei, a simi cu Teitu a simi paoh nih hihi an sin ka sinin an hmuh lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka fa an si lai. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu caan ah hin tlangtar bantukin i thim ka duhmi cu kan zumh hlan le kan dawt hlan ah a kan daw hmasatu Bawipa a si ti kha tucaan ah hin nan sinah hmunkhat te ah thazaang la ṭi hna usih tiah ka duhmi a si. Pathian sinah thla cam ta hna sih. Bawipa na ṭha tuk hringhran. Nifa vawlei ah a tlonglengmi taksa in a nungmi kan si bantukin Bawipa harnak kan pawngah um lio caan zongah zungzal in kan sinah a kan kaltak bal lo i a kan hlaw bal lomi Pathian na sinak in na kan umpi zungzal ti kan hmuh caah kan hna ngam na min kan in thangṭhat. Tu caan zongah cu na bia cu a thar in Bawipa kan caah kan hnangamnak, kan teinak, kan khamnak, kan luatnak, kan zeizong te a simi na dawtnak bia hi i ruah ṭhan dingah kan i tim. Na hmaika ah Bawipa kan tarmi kan relmi na bia hi a thar in nihin a rami kan dihlak caah thluachuah pe ṭhan kan thazang a si i na dawtnak thuk chinchin a kan theihtertu si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih kan bawm ko sawh tiah Khamtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kha kan i lawm. Pathian a ṭha tuk nihin Bawipa kan thangṭhatnak ah Thiang Thlarau nih a kan umpi ti hi fiang tein ka hmuh. A hlei in hin ah ka chim hnga ding zong hi Bawipa hnatlak a si tiah zumnak ka ngei. Zeicahtiah cun nihin ah kan caan hram thawk in caan kan hmanmi paoh ah hin nihin ah ka chim hnga ding Bawipa nih a kan theihter hla in a si zong ah tehte khannak in zeizong vialte nihin ah ka chim hnga ding Bawipa bia ah hin aa tel dih. A thar in ka vun chim ṭhan lai. Worship hla kan sami ah zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat si ko seh. Vawlei a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte a kan pek timi hla kan sa. Nihin ah hin cucu ka sermon ah aa tel i a pahnihnak ah ka sualnak zei in dah a thiang lai? Jesuh Khrih thisen lawng in a thiang lai. Keimah miding sinak ah hin Jesuh thi lawnglawng in a si. Keimah, nangmah le keimah miding, miding kan sinak cu kanmah tuahmi a rak si lo, kan, kan nuncan ziaza a rak si lo, Khrih thisen lawngte a rak si. Pathumnak, bailam thing cungah an, an khen chih timi worship hla hlawtmi rose pangpar vawlei ah lamchihmi bantuk Jesuh Khrih dawtnak kha a rak chimmi a si. Pathumnak Baibal kan cawnmi ah Hebrew ngan 13 a hme panga chung kan hmuhmi cu zeicahtiah Pathian nih kan kaltak bal hna lai lo i kan hlaw bal fawn hna lai lo tiah a ti. Bawi Bawibik nu hla nih Jesuh dawtnak lawng hi kan caah pakhatnak zei a zungzal in pakhatnak a ti. Pa tum hla ah dawtu Jesuh dawtnak hi dawtnak dawt dawt tlak lo a kan dawtu dawtnak taktak cu a si ti khi a si. Nihin ah hin thazang la ṭi hna usih ti ka ka duhmi cu keimah zong can tampi ka re a thei ka thil a ri can tampi harnak chungah kan um lungretheih vansan can ah khin ka thazang laknak bik thazang thar ka lak tawnnak hi Pathian zeitluk in dah a kan dawt i Pathian dawtnak hi ka cungah zeitluk in dah a fek i zumtlak a sinak hi a zungzal in a hmunmi Bawipa dawtnak hi a rak si tawn. Keimah nih cucu ka tuah a hau, thlacam kan in heh deuh a hau tinak in Bawipa dawtnak a thuk i a sang i zeitik hmanh ah a kan thlahthlau bal lotu Bawipa dawtnak kan ruah tikah kan harnak chung zongah ruahchannak thar a kan pek tawn. Hallelujah. Cucaah cun cu he pehtlai in hin ah hin thazang thar la ṭi hna usih tiah ka duhmi a si. Pathian bia chungah kan lut hna lai. Cucaah cun zei bantuk dirhmun zumtu nih kan phanh caan ah hin har caan kan phan zongah hnabei dongh caan kan phan zongah kan pum cungah kan ruah lomi zawtnak kan phan caan zongah khin zeitik hmanh ah Pathian a dawtnak nih a kan umpi zungzal ti hi kan ruah a si ahcun cu nih cun ruahchannak thar thazang thar a kan pe tawn. Minung kan nunnak ah hin Satan nih a bik in a kan teinak le a kan hrawh tawnnak cu hnabei donghnak hi a si. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak kan cungah a fekmi hi Thlarau Thiang Thlarau bawmhnak thawngin a kan fianter caan ah hin cu hnabei donghnak cu ruahchannak thar ah khan a kan thlen tawn. Cucaah tuchun caan zong ah hin nihin ah hika rami pumpak nan nunnak zong ah a caan ah sungzatlak a tongmi zong nan um lai. A caan ah damlonak ruangah lungre a theimi kan um lai. A caan ah kan nupi le kan fale le kan va le kan chungkhar kan Khrihfabu ca zongah a lungre theimi nan um lai. Kan nun a rocar bantukin thla kan cam khawh lo caan a um lai. Cu tik caan ah hin zeidang zeidang nakin zeitluk in dah Bawipa nih a rak kan dawt hi a rak biapi ngaingai ti kha chim hmasa ka duh i cucaah cun Hebru cakuat 13 tunai kan cawnmi samang nih kan chimmi bantukin zeicahtiah Pathian nih kan kaltak bal hna lai lo i kan hlaw bal fawn hna lai lo tiah a kan ti. Cucaah cun nan ngeihmi ah khan nan lung awi ko u. Hallelujah. Nan sining ah khan nan lung awi ko u ti hi nihin ah Hebrew cakuat nih hin a kan cawnpiakmi a si. Rom Paul ṭhiamṭhiam nih Rom a ngan pariat a hme 35 kan hmuhmi cu Pathian dawtnak he cun zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo tiah Paul nih a ti. Zei bantuk harnak si ai kun, zei bantuk thilri si ai kun, zei bantuk sungzatlaknak si ai kun, Pathian dawtnak he cun zeihmanh nih a ka ṭhen kho lai lo tiah a ti. Paul nih hitihin a ti tikah hin amah a dinfelnak le amah zumtlak a sinak le amah nih Bawipa rian caah aa peknak le aa zuamnak le phungbia nawlbia hna a tlinnak ruangah khan a rak si lo. Amah lei khel si loin Bawipa dawtnak zeitluk in dah a feh i zumtlak a si i bochan tlak a sining kha a chim duhmi rak si. Cu bantuk cun Paul a chim duhmi hi rak si sehlaw Paul hi Damascus hauka ah hin Jesuh Khrih he i tawn hi a hau hnga lo. Zeicahtiah cun Damascus ah an i tawn an i tawnnak i a lamthluan a kal hnawhmi cu Bawipa rianṭuan dak ding caah Bawipa lungtawnnak ding caah hin a rian aa thawh i nawlbia tlin awk dah caah hin a rian a rak si i dinfelnak cu nihin ah hin kan dihlak vialte nak hmanh in a let tampi in a tlin cangmi a rak si nain Paul nih hi bia chim tikah amah lei khel in pakhat hmanh a hlawhmi a um lo tinak kha a chimmi a si. Cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih dawtnak he cun zeihmanh nih a ka ṭhen kho lai lo. Thihnak nih maw, harnak nih maw, pawṭamnak nih maw, zeihmanh nih zawtnak nih maw, zeihmanh nih a ka ṭhen kho lai lo ti hi Paul nih hika hmun ah hin hi Rom cakuat ah hin a chimmi a si. Cucaah cun nihin ah hin ka chim duh bikmi cu zeidah a si ti ahcun Bawipa kan zumhnak lei ah Bawipa hnuzulhnak lei ah zumtu nih kar kan hlan lio ah hin kan thazaang laknak bik cu kanmah nih Bawipa caah zeidah kan tuah khawh? Kanmah nih Bawipa zeitindah kan dawt ve timi nakin Bawipa nih zeitluk in dah kei hi a ka dawt timi hngalhnak ah hin thazaang a um deuh. Hika hin kan thazaang a um deuh i thluachuahnak a um deuh ti kha chim kan duhmi a si. Cucaah cun hin ah kan fapa Thawngthawng nih tehte khanmi zongah khan zeitin dah ti? Bawipa dawtnak ka fian cangka hin dai tein ka um kho lo a ti. Bawipa dawtnak ka pem hnu cun dai tein ka um kho lo, nan hmaika zongah ka ningzak ko, sihmanhsehlaw cu nih cun a phen kho lo a ti. A hrampi a thazaang cu Bawipa dawtnak hun pem i a fian a si ahcun ralṭhatnak an ngei. Cu nih cun thazaang ṭhawnnak a kan pek. Cu nih cun Bawipa a bia phuan khawhnak tehte si khawhnak zong hi a kan pek i cucaah kanmah nih zeitindah kan tuah timi nakin Bawipa nih zeitindah ka cungah a ka dawt i vel a ka ngeih i ka caah zumtlak a si timi nihin a mi le a fale kan caah hin kan thazaang a um deuh timi kha biahram bantukin vun chim ka duhmi a si. Kan cangthim ah kan lut si ahcun Biathlam a ngan 21 a hme paruk pasarih ah kan hmuhmi cu Jesuh nih aa thawh i kaa lim dih cang a ti. Hi bia hi Jesuh nih zei ruangah dah kaa lim dih cang tiin a bia aa thawk timi hi zeidah a lim? Jesuh nih kaa lim dih cang tiin a bia aa thawk. A vun pehmi cu kei cu Alpha le Omega a hramthawk le a donghnak ka si. Kan Pathian cu a hramthawk le a donghnak Pathian a si. Vancung le vawlei i a ummi sermi thil vialte hi khawika ah dah an um ti ahcun a hramthawk le a donghnak kar ah an um dih. Cu chungah cun nangmah le keimah zong kan um i Cucaah cun Pathian cu zeitindah a hram a thawk timi hi alpha a sinak hi zei theng dah a si ti ahcun dawtnak Pathian Pathian aa thawknak cu dawtnak in aa thawkmi a si. Cucaah cun alpha Pathian a sinak cu dawtnak Pathian a si i cucu nangmah le keimah nih kan dawt hlan ah vawlei ser hlan ah nangmah le keimah nih kan zum hlan in a rak kan dawtnak alpha hramthawk dawtnak bawi a sinak kha a chim duhmi a si. Sihmanhsehlaw cu lawng cun Pathian sinak a dong lo. Nihin ah zumtu le nau hna, Bawipa dawtnak kan ruah fatin te hi kan philh lo awk simi cu kan Pathian cu Alpha si bantukin Omega zong a si. Aa thawknak ah kan thimnak, a kan kawhnak, a kan zangfahnak cu a dawtnak in aa thawk i sihmanhsehlaw Omega sinak cu a donghnak ahcun Bawipa nih mi vialte kha kan rianṭuannak cio in kan bia a kan ceih te lai. Cu karlak ahcun a ummi kan si kha nihin ah hin a thar in zeitik hmanh ah philh hlah usih. Cucaah cun a dawtnak lawng tein ruat i a chungah a karlak ah kan cawlcanghnak ah hin Bawipa hi a hramthawk a si bantukin dawngnak Pathian a sinak kha philh lo tein cu a dawtnak ah cun a dawtnak rilipi cungah kan cawl kan cang lio ah hin Bawipa kha i zohchih usih ti kha hika hmun ah hin a thar in chim ṭhan ka duh. Johan cakuat pakhatnak a ngan pali a hme hlei kua chungah kan hmuhmi cu kannih nih Pathian kan dawt tiah kan timi cu amah nih a kan dawt hmasa caah a si. Ka hngalh hlan in a ka dawt timi hla kha ka lung ah a vun chuak ngaingai. Hla ZBC hla 355 si rua. Mah ka khan keimah nih hawi ṭha ka hmuh cang, ka hngalh hlan in a ka dawt. Ka hngalh hlan in a ka dawt. Dawtnak hri in a ka ṭem i khi hri in a a ka ṭem tawn dih ee a ti. A pahnihnak ah zeitindah a ti rih ti ahcun keimah nih hawi ṭha ka hmuh cang, keimah khamh awkah a thi. Nunnak lam kha nunnak kha a ka pek hlei ah a pum tiang zong a ka pek ee. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu kan hngalh hlan in a kan dawtnak kha Pathian a lungthin chungah a plan ah a rak um cangmi a hlan i a hram thawk in a rak kan dawtu Bawipa a sinak kha hika hmun ah a langhter i cucu zeitluk in dah Bawipa nih hin vawlei a ser tikah a thinlung ah tinnak a ngei i cu tinnak cu dawtnak in aa thawk i plan a ngei i nangmah le keimah kan hal hlan cu rak chim hlah. Vawlei ser hlan in Baibal cahlun chung vialte ah Bawipa nih zeitindah a kan dawtnak hi plan a rak suai i timhtuahnak a rak ngei i a langhter tiah Baibal cahlun chung vialte ah a hmanthlak tampi kan hmu i cucu Biathlam kan cang thimmi ah khan Biathlam a ngan 21 a hme paruk ah zeizong vialte hi aa lim cang e. Hallelujah. Jesuh Khrih nih zeizong vialte hi aa lim cang. Baibal cahlun chung i Bawipa nih dawtnak in aa thawkmi nangmah le keimah tlanhnak ding caah aa rak thawkmi vialte Baibal cahlun chung a hmanthlak ah Jesuh Khrih thawng in a tling. Cucu zeizong vialte hi aa lim cang. Cucaah cun kei cu Alpha le Omega a hramthawk le a donghnak Pathian ka si ti hi Jesuh Khrih nih a donghnak ah tlinter a sinak kha a chimmi a si. Cucaah cun hika hmun ah pa a pahnihnak ah zoh ka duhmi cu dawtnak in a hram a thawk zungzaltu Pathian a sinak hi Biakam Hlun chungah tampi kan zoh manh lai lo caah Abraham kong he pehtlaih in tlawmpal te chim ka duh i cu Abraham i sin i Bawipa nih bia a chia rak chimmi hi a sawsawh si loin Biakam Thar ah tlinter ding a hmanthlak kha Abraham a rak fialmi hi a um. Cu a biafang cu kan Baibal cathar chungah kan kan uar ngaingaimi Baibal cacang simi cu Johan ngan pathum a hme 16 ah zeitindah ti ti ahcun tunai i hla kan sakmi kha a voikhatnak i worship song kan sakmi kha a ra cang. Hika hmun in Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeichun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai tiah Jesuh Khrih ka in a chimmi a si. Cu a chimmi cu Pathian nih Abraham sinah a rak chimmi bia kha a tlinnak telnak kha Jesuh nih Biakam Thar chungah a chim ṭhanmi rak si. Abraham sinah zeitin a chim ti ahcun Genesis a ngan 22 a hme pahnih kan zoh tikah Pathian nih Abraham cu a thawh i na fapa na fapa pakhat lawngte na ngeihchunmi Isak kha i lak law Moria tlang ah va kal law cuka ah cun khanghthawinak rak ka pe a ti. Na fapa, na fapa, ngeihchunmi na fapa, only begotten son, na ngeihmi te kha i lak law Moria tlang ah va kal law. Zei ruangah dah Moria tlang thengmang Bawipa nih hin Abraham hi a fial? Zei ruangah dah Pathian nih hin Abraham hi a tar tiang fa pek loin a rak um? Zei ruangah dah Pathian nih hin a, a, a khuakhannak chungah Abraham nih hin a duhning tein chuak a ti i a khuaram a chuahtak ko nain fa an hal lengmang ko nain zei ruangah dah Pathian nih hin fapa ngeihchun te lawnglawng a rocotu dingah a pek? Tampi in hrilhfiah kan tuah lai nain Bawipa nih a ngeihmi cu plan pakhat te lawnglawng a si. Cu plan cu ni dong ni ah a dawtnak plan cungah vawlei hi ka dawt hringhran caah keimah ka ngeihchunmi fapa in tlanh a si te lainak kha a hmanthlak kha hi biakam hlun vawlei hramthawk i a dawtmi a thimmi Abraham cungah hin a bia in a fialmi a langhtermi hmelchunnak kan khamhnak caah hmelchunnak a rak si. Zei ruangah dah Moria tlang thengmang aa thim? A sawsawh a rak si. Moria tlang cu Abraham Bawipa he an i biakchawnnak in nithum lamkal a si a ti. Cu tikah cu nithum lamkal ahcun Pathian nih zeitindah a ti ziah tar hnu ah zeitluk in a ngeihchun fapa a ṭangte aa pom zungzalmi fapa kha Bawipa nih rak ka pe tiah a ti tikah zei ruangah dah Abraham nih i ruat loin e tiah a ti khawh. A ruang cu Abraham a dinnak le a nawlngeihnak le a ṭhatnak hlan ah Abraham nih Bawipa a hlan in a rak dawtu Bawipa dawtnak le a ca i a ṭhatnak le a ca i zumhtlak a sinak kha a rak pem caah a si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu Abraham nih a rak fiang caah a ngeihchun fapa nakin cu a dawtu Pathian a fapa Isak zong a petu Pathian dawtnak kha a let tampi in a ngan deuh kha Abraham nih a theih tikah fapa ngeihchun raithawinak tuah ding i a tawnmi thilri hman kha Abraham nih Amen tiah a ti khawh. Bawipa nih thangṭhat si ko seh. Cucu Abraham nih aa fiangmi cu Abraham nih a tuahmi a lang a langmi a dinfelnak le a nawlngeihnak hlan ah khan a hnu ah hin mi vialte nih kan tep khawh lomi Abraham nih Bawipa dawtnak aa fiannak kha nih khan zeipaoh te kha Abraham nih tuah ngamnak a rak ngeihnak a si. Na hin zumtu tampi ka zum ko, ka zum ko kan ti. Bawipa, Bawipa kan ti nain zei ruangah dah cu ṭhawnnak cu kan ngeih khawh lo ti ahcun aa dannak cu cu zumnak cu Bawipa dawtnak zeitluk in dah kan kan nunnak ah hin hram a si i cu a dawtnak kan ruah fatin te zeitluk in kan ṭukril zongah a kan thawhtertu Bawipa dawtnak pem le pem lo nih hin zumtu cio cio ah an thazaang an i dannak kha Abraham sinin tampi kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Moria tlang ah va kal a ti rih i nithum lam kal ah cun e a ti rih ṭhiamṭhiam. Cu Moria tlang cu nihin ni caan ah zei hmunhma dah a si timi hi Bible geography in Bible study dimi nih cun tampi nan theih lai i A tawinak in chim ka duhmi cu Moria tlang timi hi Bible cathar ahcun a map zong ah nan zoh ahcun Moria tlang ti aa ṭial ti lo. Aa ṭialnak cu phundang in Zion tlang ti zong in a min a bunh i sihmanhsehlaw a location taktak cu Jerusalem le a pawngkam i tlang khi Moria tlang a rak si. Ka nawl ṭhan dih lai. Jerusalem le a pawngkam tlang khi Moria tlang a rak si. Zeiruang ah dah Bawipa nih Abraham caah a fa Isak thawinak caah Moria tlang aa thim. Cu Moria tlang cu Jerusalem hi Jericho nakin a sang deuhmi rali in pe thong hnih le zanga ah a sannak hmun ah a ummi a si. Jericho tu cu a niamnak hmun ah a ummi a si. Cucaah cun tlang cungah a um timi kha Jerusalem cu a location a umnak hmun a rak si. Sihmanhsehlaw Calvary tlang le Jerusalem khua hi nelrawn pakhat nih hmanh nih a dan lo timi hi geography a study mi nih hin an chim. Ha ka chim duhmi cu a puan ah luh ka duhmi cu Jerusalem khua le Calvary tlang hi a karlak ah nelrawn nih a dan lo ahcun anmah pahnih cu khua tlang khat ah a ummi an si ti kha a langhter. Si lo mei? Cu pinah Moria tlang i a ummi Jerusalem ah cun zeiruang ah dah hi Moria tlang hi aa thim ti ahcun cu Moria tlang i Isak caah a ngeichunte fapa ca i raithawinak pek ding caah aa thim hnawhchannak Calvary tlang kha a rak sawhmi a si ti hi fiang tein a lang. Cucaah cun hi hmun hi Bawipa nih Abraham caah aa rak thimmi a si. Cu tikah Abraham nih cun Pathian a dawtnak a ngan tukmi, tah kho lomi, a ngeimi vialte a fapa ngeihchun si zongah, a nupi si zongah, a ngeimi chawva si zongah, amah nunnak zong khi rak ka pe ti ai kun. Aa fiangmi cu zungzal nunnak ka thlarau caah a ka pek cangmi si ti aa fiang caah a taksa sung tiang hmanh kha Abraham nih hin a al ding a rak si lo ti kha a fiang. Cucu Bawipa dawtnak aa fiangmi a hram fehnak le ruahchannak a kan peknak kha a langhnak a si. Cu tikah Abraham nih cun Bawipa bia bantukin a salpa le la le a fa a fapa Isak kha aa lak i nithum lamkal ah a kal. Cu tlanghram Baibal nih cun cu tlanghram a phan tikah a cuan i Moria tlang a hmuh tikah cuka ah cun Genesis 22 chung khan an rel ahcun tuanbia tampi nan hmuh. Cuka ah cun a sal le la kha a kaltak i a fapa Isak le amah lawng in tlang an kai a ti. Cu tlang an kainak ahcun Isak a fapa cu raithawinak thing kha a putter ee. Va tuak tuah u. Abraham nih a fa a dawt cikcek mi a si ko ahcun keimah sin law ka fa na ba tuk lai. Cu tal cu keimah nih kan put piak lai. Khatalei hin nam thing ka put lai nangmah ka hmai ah kal mu va ti ding kha si. Sihmanhsehlaw Bawipa plan ning ning in ahohmanh nih hin Bawipa bia in an tuahmi cungah hin Bawipa lung a tling. Cucaah cun Abraham nih a fa a dawt cikcekmi kha Bawipa a plan ning ning tein raithawinak thing kha a putter i cu tlang cu an kai. Cu hmanthlak cu nangmah le keimah nih kan rak thei hlan in Bawipa nih kanmah tlannak ca i plan a rak ngeimi kan Bawipa Jesuh Khrih nih Jerusalem khuathiang chungin a chuak i chiatsermi paoh cu hau lengah thah an si timi bia ning tein Jesuh Khrih cu amah vailam an tahnak thing te kha aa put i Moria tlang Calvary tlang ah a kai ve. Cucu a hmanthlak a rak si. Cucaah cun zeitluk in dah Bawipa nih hin nangmah le keimah kan caah caan saupi in plan a rak ngei i khuakhannak a rak ngei. Kan hal hlan in a rak kan dawtu Bawipa a si. Kanmah nih kan zum kan timi hlan in a rak kan dawtu Bawipa a si. Cu Bawipa Pathian cu atu caan zong ah hin kan sinah nang le kei kan nunnak ah i lak ve ding hi a rak biapi tuk. Cu dawtnak cu a thar in ruahchan fatin te hi ruahchannak a kan pek zungzaltu Pathian dawtnak a si kha tu caan zong ah nan sinah hin a thar in thazaang pek kan duh ṭhan hna. Cu tikah Isak nih cun ka pa bia hal. Raithawinak ding caah thing le mei cu a um, asinain tuufa ta a um ṭung lo a ti. Sihmanhsehlaw Abraham nih a lehmi cu ka fa Bawipa nih a khan te ko lai a ti. Abraham nih hi biafang a hawlmi a lehmi zong hi Bawipa khuakhannak ah aa telmi a si. Zumtu mi le fa hna, Bawipa rian ah Bawipa caah nunnak thlarau hruainak in na hman chung hi biafang fangkhat zong hi na ka ah hin Bawipa nih hin na thiang thlarau nih hin na lei ah amah bia a chia kho. Cucu mi vialte caah zohchuntlak le zul hnga ding le Bawipa bia an damnak le an luatnak bia a si kho. Cucaah cun Abraham zong nih hi lio ah hin amah sinin a bia siseh law phun dangdang in aa phisinnak zong a um lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a khan ko lai a ti. Cucu profet bia a si. Bawipa a bochanmi profet kan ti tikah kum khat ah bia tlingmi a um. Chan a chan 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 hra le chan 14 ah a tlingmi a um. Sihmanhsehlaw Abraham nih Bawipa nih a khan ko lai timi cu tlang cung an phan in a tling cawlmi Bawipa bia a si. Hallelujah. Bawipa nih a khan te ko lai a ti. Phundang in chim ahcun hi tluk in Abraham a ralṭhat le aa sian le Bawipa a nawl zulh hi a luat a luat ko lai tiah a ruah i a tha taktak lai lo tiah hain a sawngmi si ko lai ti khawh a si. Sinain zumhnak cu cucu si lo. Abraham nih thinlung taktak tein Bawipa a dawt. Cu a dawtnak cu amah dawtnak kha cu a hme tuk in a chiah. Bawipa dawtnak a ngan tukmi cungah a fapa a sian taktakmi kha na fapa na fapa ngeihchun te i lak law rak ka pe ti. Cu bia cu Abraham nih a dawt a thinlung taktak tein Bawipa a dawtnak a langhter tikah Bawipa nih a chim ṭhan. Cu tikah cun raithawinak thingte caah puite hmunhma an va phan. Cuka ah cun Abraham nih raithawinak lung ṭhenpal a pum. A pum khawh in cuka ah cun a fapa Isak nih a liang tein aa putmi thingte cu biakṭheng cungah lung cungah cun a chuan. Cuka ah cun a fapa a cawi i a iter. Cu thing cung cun a ṭem chih. Cu vialte cu Abraham nih zei ka tuah a thei lai lo. Sihmanhsehlaw nihin nangmah le keimah kan caah Bawipa nih a rian aa lim hnga ding vialte a hmanthlak lawngte a rak si. A taktak a simi kan ca i tuufa vawlei ser hlan i thah ciami tuufa Jesuh Khrih nih kan ca i a tuah lai dingmi vialte hmelchunhnak hmanthlak kha Abraham nih a rak tuahmi a si. Cucu nangmah le keimah tlanhnak ca le a kan dawtnak Bawipa nih plan a rak ngeihmi vawlei ser hlan in a rak timhmi a dawtnak kha Abraham sinah a veikhatnak a langhtermi a si. Cu tikah zeitindah ti rih? Cu lio ahcun Isak cu on au lo tein dai tein a in ko. Nangmah le keimah kan fa kan fanu le kan fapa le tuchan ah kanmah si u law ka pa na crazy maw na hrut maw phun phun an kan volh an kan pah lai si lo mi. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah Isak cu dai tein a um cu zong cu Bawipa plan ning a rak si. Bawipa plan ning a rak si. Cu tikah Bawipa a lung a tling. Abraham nih a tuah hnga ding cu hnu lei ton lo. Aa putmi nam aa lak i Isak cungah a kut a hler tikah cu cangka Abraham, Abraham, a za. Ngakchia pate cungah harnak pe hlah a vun ti. Cu cangka Abraham nih a kut a thlak i khua a hoih tikah a zoh tikah burbuk cungah a ki a tap komi tuu kong kha a hmuh. Cucu a va, a va, a va pan i cu tuu te cu a lak i Isak a fapa aiawh ah khan cu tuu cu thing cungah cun a chiah i khangthawinak a tuah i Bawipa nih a khan ko tiah a chim. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Bawipa nih hin Abraham Pathian na fapa ngeihchun te hmanh pek sian loin na ka um lo caah zeitluk in dah Pathian na dawt ve i Pathian a nawl ngaih kha na duh timi kha fiang tein ka hmu cang ee tiah Pathian nih cuka cun Abraham he biakamnak ser hram aa thawkmi a si. Bawipa nih a sermi biakamnak cu Abraham nih a nun chung tiang zeitik hmanh ah a fek bikmi, zeitik hmanh ah aa palh kho lomi, zeitluk in zei bantuk dirhmun ka si zongah Bawipa nih a ka dawmh zungzal ko ti Abraham nih cu ni thawk cun a pem. Ni nang le nang le kei Bawipa nih a kan khamnak le Jesuh Khrih nih a thisen in a kan tlanhnak kong ah zeizat in dah a caan tampi doubting lungawṭawmnak kan ngei. Abraham cu zeitik hmanh ah lungawṭawmnak ngei. Cu a dawtnak a fekmi a ruah ruangah thazang thar a hmuh. Minung lei khel in a tuah khawh hnga lo dingmi rian a ṭuan khawh. Bawipa cungah dawtnak fek a langhter khawh. Cucu Bawipa dawtnak kanmah kan hal hlan in a rak kan dawtnak a thar in ruah nawl ṭhan tik i a rami Thiang Thlarau ṭhawnnak cu a rak si tawn. Cucaah nunau hna nihin ah nifa kan nunnak ah hin caan tampi cu vawlei kan si bantukin kan har caan a um. Kan tlukrilh caan a um. Kan hnabei dong caan a um. Cu tikah hin kanmah tein i zuamnak in zeitluk in dah Bawipa a kan dawt i hmasa a dawtnak ruah nawl ṭhan nih hin zeitluk in dah kan caah ruahchannak thar a kan pek timi hi hika hmun ah hin a thar in an sinah thazang pek ṭhan kan duhmi hna a si. A pathumnak ah chim ka duhmi cu David le Goliath le an kong he pehtlai in Jesuh Khrih hmanthlak te hi tlawmpal te vun langhter ka duh. Bawipa nih hi zong ah hin Jesuh Khrih nih kan ca i rai a thawinak kong ah David nih a tuahmi a domi a hngawng a tanmi miṭhawngpa Goliath a kong hi hika hin zeitindah hmanthlak kan hmuh ti kha a tlawmpal te vun kal ka duh. Samuel pakhatnak 17 pali ah kan hmuhmi cu Palestine mi hna riahhmun cun an miṭhawng bik a min Goliath a simi Gath khuami a tung dawngrup le khapkhat a simi pa cu a hung chuak ee a ti. Hi Bible verse pakhat te hi zeitluk in dah sullam a ngei timi kha tlawmpal te vun langhter ka duh. Mirang Bible ahcun the champion named Goliath from Gath. From Gath. Gath khuami pa, miṭhawng pa Goliath kha an hmai ahcun a rak chuak ruangmang ti kha hika ahhin hi Baibal cacang te pakhat te ahhin vun zoh ta ka duhmi a si. Cu a fiannak ding caah a tanglei ah kan vun zoh ahcun a ngan 17 ṭhiamṭhiam relnak a donghnak lei 54 ah zeitindah kan hmuh? David le Goliath kha Pathian min in David nih a chuanhnawh tikah David nih Pathian min in Goliath kha a thah, a hngawng a tan. Relnak 54 ka rel ahcun cun David nih Philistine mipa lu kha a tan i Jerusalem ah aa ratpi. Sihmanhsehlaw a ralthuam Goliath Goliath a ralthuam cu a thlam chungah khan a chia tak ee a ti. Cucu sullam a ngei. David nih zei ruangah dah Goliath Goliath a hngawng kha a tan i A lu kha cu tluk lam hlapi in Jerusalem ah a ratpi. A ruang a um. Bawipa khuakhannak plan hika hmun ah a um. Cu tikah a hriamnam vialte cu amah a ralthuam amah nih a tei caah siangpahrang Saul zong nih laknak nawl a ngei lo. Amah ta a si. Goliath a vainam le a thilthuam vialte kha a lak i a thlam ah a kaltak. A lu tu kha aa lak i Jerusalem khua ah a tlunpi ti hi kan hmuh. Cu nih langhtermi cu Jerusalem cu khuathiang a si. Khuathiang a si. Sihmanhsehlaw hauleng hi ci hauleng timi hi a um. Jerusalem he tlangtlang khat a um ṭimi Calvary tlang cu hauleng a si i cu hauleng cu Judah mi hna, Israel mi hna, an ral a simi hna, an tlunpimi hna hlawnnak le phumnak ah an hmanmi hmun a si. Pakhatnak, sarthi in a thimi chiatsermi hna an chiahnak hna, an hlonhnak hna hmun a rak si. Cucaah cun khuathiang in cucu hauleng a si caah David nih a thahmi, a teimi Goliath a lu hi Jerusalem a rak tlunpi tikah khawika dah a fim lai? Bible mifim hna nih biatak tein research an tuah. A fim hnga ding cu Calvary tlang, hauleng, chiatsernak tlang, an ral hna lu chiahnak tlang ah hin David nih a chiah timi cu fiang tein an zumh. Cucaah hi kong he pehtlai in hika hmun ah tlawmpal te vun langhter ka duhmi a um. Calvary tlang timi hi Mirang holh a si. Hebrew cun Golgotha timi hi a si. Cu Golgotha timi Hebrew biafang umtu ning hi kan zoh si ahcun biafang pahnih aa komh. Biafang pahnih aa komh i Kawl Kawla timi khi Goliath Goliath i a min initial a min tawinak a si ti khi a si. Zo law Golgotha timi cu biafang pahnih Hebrew biafang in aa komh. A pakhatnak cu Kola timi khi Goliath i a min tawi a si. A donghnak khi Kata timi khi Ket khuami timi a si. A pahnih kan fonh si ahcun a tang i Baibal cacang tawite kan relmi Samuel kuat pakhatnak 14 chungah a chimmi cu khikhi a si. Zeitindah a chim ti ahcun the champion name Goliath from Gath. Mah Baibal cacang tawite khi kan lak a si ahcun Golgotha timi hi a chuakmi si fiang te. A sullam cu Calvary tlang timi hi Baibal mifim hna nih tampi research an tuah i a ruang tampi an chim. Luruh tlang lu he aa lo caah luruh tlang an ti lai ti zong a um. A phun tampi a um. A hlan ah hin lu sarthi thimi hna, chiatsermi hna an rak pumnak hna si caah lu tam tuk caah luruh tam tuk caah luruh tlang tiah Calvary tiah ti si ti hi a um. Sihmanhsehlaw biblical in kan zoh tikah David nih Goliath a lu hi Jerusalem a rak tlunpi tikah hauleng chungah a lu hi chiatsermi lu a ral lu hi a rak chiah lai timi cu Bible mifim tampi nih zumhmi a si caah cu min cun Golgotha timi hi a si kho ti hi zumtu tampi an um. Ka chim duhmi cu nihin ah hin Bawipa nih hin a zumtu a thimmi David le Abraham te pawl an tawnmi paohpaoh hi Bawipa plan ning ah aa rak telmi nangmah le keimah Bawipa nih a kan dawt i a kan tlanhnak ca i a khuakhannak vialte hmelchunhnak a rak si kha hika hmun ah fiang tein a lang. Cucaah cun Genesis 6 chungah pali ah hme pali ah kan hmuhmi cu zeitin dah ti tiah cun vawlei cungah hin Nephilim mingan pipi kha an rak um i minung minung fanu le hna le Pathian fapa le hna tefa hna cu hmunkhat ah an rak um ti kha hika hmun ah a lang. Annih cu mi ralṭha le mi ṭhawng an si tiah Genesis ngan paruk ah khan kan hmuh i cucu Pathian fa timi hi biahalnak tampi an ngei tawn i hika Pathian fa timi ah hin God timi Pathian tiah timi khi kan Lai Baibal hmanh ah phi khi a nganmi an ṭial lai. Phi hi a hme tein Pathian tiah an ṭial lai. Cu ve bantukin Mirang Baibal zongah God the sons the son of God timi khi hika hmun ah a ṭial ning hi a chim duhnak cu hihi Satan rul hreu fa an sinak kha Baibal nih a langhter. Cucaah cun nihin ni tiang cu bantuk mi mipum rua a nganmi le mi ṭhawng hna hi vawlei ah hin an um ee ti kha a chim. Cu minung hna sinin Goliath zong hi cu bantuk miphun a rak si kha a lang i Satan rulhreu fa aiawhtu David nih a rak thahnak zong kha hika hmun ah a langhter. Cucu Calvary tlang ah a lu kha a rak chuahpinak sullam kha Bawipa nih a fial caah a si. Cucaah Jesuh Khrih vailam cungah Bawipa bia zeizong vialte a tling dih cang, aa lim cang tiah vailam ah a ti hnawhchanmi lakah hin hi zong hi aa tel vemi a si. Early church, early church father hna nih an zum tiah an catialnak ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih hi Calvary vailam cungah a thi i a hnak in le a kut e ke in an khenmi thi nih hin vailam tung in a luang i vawlei ah Calvary vawlei chiatsermi minung Satan rulhreu rakan ralpa an chiahnak lu ah hin a thi a rak luang timi hi fathers hna an writing book ah hin aa tel tiah an ti. Chim duhmi cu Genesis a ngan pathum hlei nga kan hmuhmi cu zeitindah kan hmuh ti ahcun nangmah le nu cu nan nan i hua lai i na tefa le a tefa cu ral an si lai. Mi nih na lu kha an rial lai i nangmah nih an ka dil kha na cuk lai tiah caan hram thawk in Genesis pathum chungah Pathian nih a rak chim cangmi a khuakhannak zong hi nangmah le keimah a kan dawtnak in rian a rak thawknak a plan kha a rak chimmi a rak si. Cu plan tlinternak ding caah Jesuh Khrih nih Satan rul hreu lu kha Calvary vailam cungah a thisen in a rialnak ding kha David nih hin Goliath lu thengmang kha lamhlapi in Jerusalem ah a ratpi i hau leng a simi Calvary tlang ah a lu a phum i cu cung thengmang ahcun ni caan a chan in chan 20 le chan riat a hlatmi chungah a rak phan tikah Jesuh Khrih sinin a tling i cu thengmang ahcun a thisen a luang i chiatsermi vawlei kha a thisen in a kan tlannak kha hika hmun ah a langmi a si. Cucu nangmah le keimah a kan dawtnak, kanmah kan, kan, kan hal hlan in a rak kan dawt i kan zum hlan in a rak kan dawtu, a rak kan thimtu a sinak kha a si. Cucaah cun zeitluk in Bawipa hi caan saupi nangmah le keimah tlanh awk caah aa rak timtuah i zeitluk in dah a fekmi aa timtuahnak le cu aa timtuahnak cu zeitik hmanh ah aa thleng bal lomi Bawipa dawtnak a fekmi a si kha tu chun caan zongah hin zumtu u le nau kan dihlak chung sinah a thar in thazaang pek kan duh ṭhan hna. Cucaah cun Caan tampi cu harnak ruangah kan tlukrilh caan um lai. Sihmanhsehlaw Bawipa dawtnak a fekmi hi kan vun ruah ṭhan tikah zeitik hmanh ah kan tlu thai lo. Harnak nih a kan den caan um, kan pum ah cancer zong nih a kan tlun caan um. Sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah Bawipa dawtnak kan vun ruah ṭhannak nih hin ruahchannak thar a kan pek tawn. A donghnak ah cu ruahchannak cu kan pum hmanh hi cancer nih zawtnak nih harnak nih mi ṭhalo kut zong in thi ai kun a tangmi cu kan thlarau zungzal nunnak tlan ding ah Bawipa nih plan a rak ngeimi a dawtnak Jesuh Khrih a fapa vawlei ser hlan in thah ciami tuufa a sinak kha tu caan ah hin a thar in nan sinah phuan ṭhan ka duh i cu Pathian cu i bochan ko usih. Cu kan Bawipa cu zoh usih law zungzal in nihin ah nifa kan karhlannak ah hin thazaang thar ruahchannak thar he karhlan i zuam usih tiah chim bu in ka bia ka dongter i kan dihlak ca ṭhami um ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan i lawm, kan dihlak kan dir lai i thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai thluachuah peknak kan can kan donghter lai.